Diretora ESTV GTI Becora husu Ministériu Edukasaun atu halo diferensa entre Eskola Tékniku Vokasionál no Sekundáriu Jerál. Diretora Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál Grupu Teknolojia no Indústria Becora hato'o kestaun ne'e tanba konsesaun eskolár ne'ebé mak Ministériu Edukasaun fó ba kada estudante ida ho dolar 2, hanesan ho Eskola Sekundáriu Jerál nian. Ho situasaun ne'e, parte eskola tenke husu tan kontribuisaun husi inan-aman ho dolar 10, hodi apoia estudante sira-nia prátika kada modulár. Tanba ne'e, Benedita de Almeida husu Ministériu Edukasaun atu halo diferensa entre Eskola Sekundáriu Jerál no Eskola Tékniku Vokasionál, tanba métodu prosesu aprendizajen la hanesan. Komu sasán iha merkadu kuandu sa'e ona, entaun sa'e tiha ba 10 dólares ne'e. Tanba sá mak inan-aman halo kontribuisaun ida-ne'e? Nesesidade prátika ofisina, nanti ita-boot sira tun bá haree to'ok mákina sira iha ne'ebá, sasán sira ne'ebé mak KOICA ajuda tiha ona mai, tinan barak sasán sira-ne'e iha. Entaun, ita presiza ferramenta ki'ikoan sira hanesan laas-oan, besi, fiu, buat sira-ne'e ladún iha. Eskola husu ba iha governu, se di'ak liu ita uza dana BOS hanesan Indonézia ne'e. Osan husi be governu mai, ita bele hapara tiha 2 dólares ne'e, lalika ida ita husu kontribuisaun inan-aman. Ida-ne'e mak kuandu mai ona governu hasa'e ona ba 5 dólares ida ba estudante ida halo diferensa ESTV ho be sekundáriu jerál, ami bele hapara tiha 10 dólares husi inan-aman. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Nasionál Eskola Tékniku Vokasionál hateten, daudaun ne'e Ministériu Edukasaun implementa ona fundu operasionál eskolár ba eskola públiku tolu, tanba bazeia mós ba orsamentu ne'ebé mak aloka iha Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál nian. Atu apoiu ba subsídiu ba eskola ne'e, ita agora lei ne'e agora iha faze de finalizasaun ona, tanba ita tenke fó eskola tékniku vokasionál ninia fundu la hanesan. Ne'e mak tinan ida-ne'e ho tinan kotuk ita bolu orsamentu ba tékniku vokasionál ne'e, ita bolu eskola balun hetan ona kondisaun eskolár sei normál hela. Maibé eskola balun ne'ebé ita fó ona bolu fundu operasionál eskolár. Fundu operasionál eskolár ne'e dehan be saida, biaya operasi sekolah ne'e, ne'e la hanesan ho eskola tékniku sekundáriu jerál. Ita foin daudauk be 2025 ita por volta de, tanba Maliana no Maumali, Maliana Tarabor kuaze 600 mil e tal. Depois resto be kuaze 800 e tal mil. 800 e tal mil eskola tékniku vokasionál. Ne'ebé tinan oin mai, foin daudauk 1,2 milhões. Ne'e tanba ita sira sei fó, ita kondisaun eskolár dalam ita sei apoiu nafatin balun, ba aban-bainrua ba eskola privada sira sin. Ne'e ita labele fó nafatin eskola be fundu operasionál eskolár ba eskola públika de'it, ba eskola privada ita bele fó hanesan apoiu de'it ba be 1 dólar ka 2 dólar por alunu ba eskola privada, maibé eskola públika ne'e hakarak ka lakohi, ita tenke fó apoiu espesiál ba sira, mak bolu fundu operasionál eskolár ne'e, fó ne'e. Ba be eskola be nota Maliana, nota Tarabora, tanba estudante iha asrama. Entaun por volta de eskola rua ne'e hamutuk kuaze 400 e tal mil, ho tan ho be eskola Maumali ne'e, portantu, mais ou menos 600 e tal mil hanesan ne'e. Ne'e ba eskola ne'ebé tolu ha'u temi ne'e. Depois eskola tolu foin daudauk be ita fó tan ne'e, ida be Atabae, ida ba be Leorema ho Kaloheda ne'e por volta de 90 e tal mil ba eskola ida-ida. Ala, ba totál. Portantu, kada eskola mais ou menos 20 ka 30 mil hanesan ne'e ba sira. Tanba estudante la'ós iha asrama. Sira kan iha uma maka ba eskola, entaun ita apoiu duni ba hola materiál ba prosesu aprendizajen de'it, ba prátika de'it, maibé hanesan hahán mós la iha. Agora orsamentu seluk ne'e boot ona ba estudante asrama. Se estudante asrama, rezidénsia, entaun hakarak ka lakohi ita tenke apoiu mós ba konsumu ba sira-ne'e loroloron ne'e. Ne'e mak orsamentu. Eskola Tékniku Vokasionál públiku ne'ebé maka estabelese ona iha territóriu nasionál hamutuk 30 no privadu 20. Lamberto da Silva, GMN.